Кыыс оҕо олоҕу салҕааччы. Кини кэргэн тахсарыгар таҥаһа төһөнөн дьэрэкээн, сиэдэрэй даҕаны олоҕо эмиэ оннук буолар диэн этэллэр. Онуоха оһуоругар-мандарыгар, тигиитигэр улахан болҕомтону уураллар. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги устар бөлөх эдэр иистэнньэҥ Лада Барашкова кэллибит. Кини бу курдук сүктэр кыыс дьэрэкээн таҥаһын тигэр дьарыктаах. Лада, эн тоҕо бу кыыс сүктэр таҥаһын тигэргэ тохтообуккунуй? Бастаан холонон көрөрбөр күннээҕи таҥастары тигэр буолбутум, потом Москваҕа үөрэнэр эрдэхпинэ этэрбэс араадьыйанан аһаа нөҥүө Россиятааҕы звездочкалары кытта үлэлээбитим. Онно кинилэр сыана таххар таҥастарын тиктэрин саҕалаабыттара. Кинилэр кини олох маннык сандааран, күлүмүрдээн игин онно киһи араас фантазията үлэлиир. Ол иһин буоллаҕына ити кэннэ именно вечерний уонна свадебный направление бардым. Бастаан буоллаҕына миэхэ ким тахсыбыта Николай Овечкин диэн всероссийский стилист баар һэ. Кини сарафанный нөҥүө мин иснэрбин билэн, мин хайдах маннык быһыылаахтык тигэрбин билэн тахсыбыта. Онно кини нөҥүө мин Лабадааны кытта Артики Асти, ону Анна Асти тигэр этим, Артига тикпэт этим. Онна кимиэхэ Филипп Киркоров тикпитим. Филипп Киркоровка туу тикпиккиний? Филипп Киркоров була үксүн маннык кини люкс таҥастыралар дии, онтукутун бу переделкалата биэрээччи. Ону ол переделкалыы Дольче Габбана, Индия курдук. Үксүн бартын Дольче Габбана буолааччы кинини. Олох ман тяжелый люкс. Ыныркарха яһна биһа киһатан кытаппат гына. Филипп Киркоров бэйэтэ олох улахан баай киһи эбит. Э тыл курдук киэн таххан бараллар олох бириэмэлэрэ хоох тиэ курдук. Кэллилэр кэттилэр бардылар тиэ курдук. Олох хайаабаттар этэ. Задерживайся гымматтар этэ. Хорох ардыгар олох холор ааннаас тиин биир платин тиктэрэ олох примеркаҕа кэлбэтэҕэ. Примерно бастык тикпит туохпун көрөммүн маннык манекеҥҥа быһыылаан таһааламмын ону тикпитим. Ону ол голубой огонек этэ 2019-туу үрбэ дохуллаахха голубой огонек усталларыгар. Онно биир күнүнэн ол платье тигэн таһаарбытым. Ол срочно надо диэбиттэрэ олох. Кутталы кытта ыксалы кытта. Лада, онт бастакы дьэ былааччыйыҥ төһө табыллыбытай бу свадебный былааччыйа? А, свадебный бастакы платьем буллаҕына общагаҕа тикпитим. Минималистичная, үчүгэй баайы ЗАГСаҕа платье тикпитим. Саха кыыһа этэ. Ону, конечно, хос кыаҕас, төрдүө буолан олоробут. Аха, истинэр пространством кыра. Но еще баайы астыммыт этэ. Ол кэнтэмэ хакастаабыта. Ол үчүгэй тиктаам диэни. Бүгүн биһиги дьэ эн тикпит коллекцияларгын көрөбүт дии. Онуоха бу коллекцияҕар ханнык материаллары туһанныың уонна дьэ тугунан киэргэттиҥ? Бу иистэнэргэр уонна бу былааччалар тигэргэр материалгын хантан сакаастыыгыный, хантан ылаҥҥын тигэҕиний? Таамыстаммын таһаалыкка. Школа невеста диэн ивент ыыппыттара. Ол онно анааммын туоҕатай саҥа коллекция оҥорбутум. Бу холобура бу таҥас буллаҕына, бу таҥас буллаҕына үксэ кружеваттан турар уонна туохтан блестящий стразалартан турар. Бу стразаларта тус-туспа термоклей, ну да обычный да клейнен, ону тигии булахаттара холобур тигиилэр. Бу таҥастары үксүн мин туохтан хакаастыыбын. Атын куораттан хакаастыыбын. Туох свадебный именно поставщиктар бааллар, вечерний свадебный платьелар кинилэрэ. Түт куораттан хакаастыыбын. Көрөммүн ханнык направлениенан хайыырбын көрөммүн. Эрдэтэ хакаастаан биһэн холобура. Онтон дьэ бу иһинэн, куруук иһинэн сүктэр кыстуу кэтиэхтээҕий? Бу булаанна олох күстээх аналаах кыргыттаргын ол. Манна буллаан иһинэн бежевай дьүһүннээх таҥас кэтэр. Барыта көстүбэтин курдук гына. Корсетный сетка буолан бэйэтэ чараас буолан уонна күүстээх буолан корсеттары оҥорорго олох олус туох чэпчэки чэпчэки буолуо да чэпчэтиини биэрэр. Эрдэ корсетный сетка хоох ардааны таҥастан бэйэтин оҥорор этим. Таҥас бэйэтэ уунар хайыыр буолан наһаа эрэйдээх. Там хастан аҕыс слой иин буолааччы. Онто бу корсетнай сетка баар буолбутун кэннэ наһаа үчүгэй холобур олус үлэбин хайыыр чэпчэтэр. Быанан баайаллар гынабын. Тоҕо диэтэр сүктэр кыз бастакы ити хаарска түһэрин кэмнэри олох ырган диэн буолуохтарын баҕараллар һэ. Что мындык талиянтын утягайдыырга аналлааххына. Потом була киэһэтик диэки чут тохтуу тимари аһаан сиэн үҥкүүлээн хайаан диин устуоп чэпчэки утан хамсанарыгар ин чэпчэки буоларын курдук гына шнуровка гынар ордук хайамерын босхо ыытан биэрэ. Онтон бу уһунун төһө гыннараллар үксүн лада? Уһунун буллаан үксүн соһуллар гынар. Тоҕо диэтэрҕэ төһөн улахан шлейф, уһун шлейфтаах буолар да оччонон дьоллоох олохтоох буолаллар диэн. Фата эрдэ олох плотный таҥаста дии олох эрэ көстүбэккинэ. Онто кэлин бул аныгы үйэ сайдар, ону кытта сүктэр кыыс таҥаһа эмэ сайдар. Муоданы, тренды кытта тэҥҥэ баран иһэбит. Ол иһин фата араас көрүҥнээх буолар. Фантазия границата суох, билигин аныгы үйэ буолан туу барытын бары улахха хөп диэхиним. Ол иһин бу фатааны хайдах оҥоруохха сөбүн варианнары көрдөрбүтүм. Сөп. Салгыы дьэ бу эмиэ куруһубаттан тигиллибит былааччыйаны көрдөрөбүт. Бу былааччыйа буоллаҕына үрдүтэ куруһуба, онтон бу алларата атлас. Атлас материал быһылаах дии. Бу коллекцияны хайдах толкуйдаабыккыный? Бу коллекциям буллаҕына урут уруккаттан свадьба свадебное платье тугун покаһын оҥоруохпун баҕарар этим һэ. Олох иһин ыраатта. 5 сыл буоллаҕа буолуо. Ону ол ол инниттэн эрдэ толкуйдаабыттарбын кырдык кыралаан уруйдуур этим, хайыыр этим иин. Онтон бу баҕаһынаам туолаары гыммытыгар эскизтэрбин үчүйдүк уруйдаан бараммын туох көрдөрөбүн. Саргы көрдөрөбүн. Ким Василия Саргы диэн сделай бровига туох парикмахер кыыс. И кини көмөтүнэн бу буллааны покаһын буолар буллаҕа дии. Таҥаһы көрдөхпүнэ кэлэр. Ардыгар хороҕор түүлбэр көрдө көрөбүн, хороҕум буллааны таҥас холобура бу куруһуба булла туох этэ. Бу маннык ким буотах этэ. Бу просто маннык фестончик эми эрэ тыланар этэ. Ону мин тоҕо эрэ бу бу фестоннарын ойуутун быһыытын көрөөммүн манна гыныахха сөп эбит диэн. Бу округленный оҕус дии, төгүрүктүҥү оҕус, ону уллаана уһун моойдоох кыргыттарга холобура маннык бассар. Олем бу онтон бу киниэхэ маннык фата тигиллибитэ. Бу фата капюшон диэн билигин буллаҕына фата араас көрүҥэ баар буолуохтаах. Кэнники маннык боростой тэлээрэ дьарын иһэригин бүөлүрү буолбакка аныгылыы бу фата капюшон диэн капюшон диэн именно бу капюшон курдук быһыылаах эрээри кэннитигэр бу маннык шоба хоох буолуохтаах. Бу туспа эмэ туох боростуйдук хобос тигиллэр эрээри толкуйдуохха наада бу манна холобур двойной Потому что бу туохатай түргэн бары тэнийэн хаалар. Ол иһин бу аллара иһигэр буллаҕына эбии туох фатин баар буолар һэ. Ону бу барытын илиинэн тигиллэр. Барыта илиинэн тигиллэр. Вот. Бу буллаҕына үчүгэй отрезано бу саҥа проработанный туох лекалым һэ. Именно бу коллекциям таһаарарыбын. Бу буллаҕына туох отрезной чашкалаах Аха. Бу аллараа өттө асимметричный бу заниженная талия диэн билигин в тренде буолар. Биһи юбкабыт ото өтүктэн хаҕаланар. О шлейфтаах, оны бу киниэхэ именно сахалыы оһуордаах туох баар, кружево баар. Бу маны ылбытым ыраатта, холобура. Ону бу хайааммын сиэттэрэммин диэн курдук дьүһүнэн аны маҕан дьүһүнэ хас да өҥнөөх буолар. Ол иһин буллаҕына хайыахха наада. Туох диэн буоларый? Саба таба таайан, хорохтор холобура көрөҕүн хөп араас тканьнары холбообут буолаллар. Онон туктара билисэр араҥастыҥы, билисэрин халлаан көхтүҥү эбэ сылдьар буолар. Ол иһин сочетание маннык белого оттенка эмиэ хайыахха наада, көрүөххэ наада. Бу холобура буллаҕына маннык туох этэй полупрозрачный эмиэ платье. Бу буллаҕына туга 3D бар буллаайы. Аюта. Аюта ха. Бу иһинэн буллаҕына эмиэ туох этэй телесный дьүһүннээх туох кэтэр платье кэтэр. Оны таһынан бу маннык. Бу киниэхэ именно бэйэтигэр анаан маннык чэпчик тикпитим. Чэпчик фатаи. Эмиэ фата биир атын көрүҥэ буллаҕа дии. Холобура, аныгы үйэ буолан эмиэ у фантазии нет границ. Оннук. Онтон дьэ бу быһыыларын таһааларын хайдах толкуйдаан таһаараҕыный? Бу сакаасчыт эйиэхэ кэллэҕинэ бэйэҥ этэн биэрэҕин дуу эбэтэр бэйэлэр эмиэ маннык тиктэриэхпитин баҕарабыт диэн толкуйдаах кэлэллэр дуу? Хас биирдии кыыс бэйэтэ эһэ маҕан платье кэтэн баҕарар. Ону иһин бэр хас биирдии кыыска бэйэтигэр маннык туохтаах бэйэтигэр идеялаах. Ону ол идеята олох атын иһиргэ барбаппын. Тоҕо диэтэххэ, кыргыттар бэйэлэрин билэллэр оннугу представлять диир буоллахтара дии. Ол ону сиэттэрэн кинилэр туохтарын пропорцияларын тутуһан хайаамын көннөрөн биэрэн кыратык. Сахалыы быһыылаах-таһаалаах былааччылары тикпитиҥ дуо? Халадаайдары тикпитим. Сахалыыны тигэргэ олус ыарахатабын. Тоҕо диэтэр сахалыы оһуор хас кэтэһэддьэр киһи олоҕун, хайдах статуһун игин ойуулуур. Ол иһин ону билиэххэ наада. Ону сахалыы оһуордары үчүгэй көртө иликпин, ол иһин пока ылсыбаппын. Маннык өссө атын көрүүлээх туох баар, бу буллаҕына ыстаан. Ыстаан алла диэн диэн аллараа өттүн эрэһиинэлээх. Бу эмиэ прозрачный диэн куттанымаан иһинэн защитнай шортиктаах. Бу киниэхэ буоллаҕына маннык бандана фата барстар. Кэлэр кэлэрдэн көрөрүм да. Бу бандана фата диэн эмиэ туох биир ньыма фата оннугар маннык баайан биһэҕин үчүгэй баайтык уонна туох этэй көрүҥүн эрэ бу ураты ураты буолаҕыт холобура ыстааны кытта игин платьеларын кытта игин смотря от фасона игин көрүөххэ наада һэ холобура на сбор невест диин утренний сбор гейин манна гейин идеялары ылыхны сөп кыргыттар Онтон үрдүтүгэр? Үрдүтүгэр буолбу маннык туох жилет Это топик тем бар да. Английский проймалаах. Кэнитэ аһаҕас. Бу шорты баллон диэн. Бу экстра мини, она юбка буолбакка шортик оҥорбутум. Чтоб удобнее было носить. Бу баллон була билигин хүрбэ алта сыллаахха тренд. То, что все воздушное, объемное, драпировка игин. Хэп бу юбканы кытта, эти шортики кытта бу маннык туох баар. Маннык корсет. Именно бу корсет буллаана оһуора эмиэ олох биирдии-биирдии кырыллан, хайаан вручную илиибинэн бартын тигэн. Аха. Ону бу шортик материала арый кытаанаҕа биччи. Аха, бу бу тафта диэн, тафта ол иһин ити бастаан изделие фасонун быһааран баран биирдэ материалы талабыт. Потому что хорох холобура бу маннык ткань бу маннык фасоҥҥа бассыбат диэн. Ыйааһыннаах булум аллараа түһэ турар. Бу маны формодержащий, сухой ин ткань надо. Бу манныгы формалаах тигэргэ. Ону бу маннык кыракый бэрчээккэлээх бэрчээккэ араас көрүҥүн тигиэхпин сөп. Хас биирдии образка барыта биир дьүһүннээх буолан наада. Холобура, бэрчээккэ интигэр ыарахан оҕус. Наһаа мелкий деталлардаах игин буолан. Көрдөхпүтүнэ эмиэ олус интэриэһинэй быһыылаах накидканы тикпит эбиккин дии. Аһаа, бу накидканы буллаҕына туохха кэтиэххэ сөп холобура камернай свадьбаҕа или утро на сбор невесты кэтиэххэ сөп. Бу була холобура таҥаһынан сөпкө табыллыбыт диэн этэбин. Главное, самый улахан оруолум была ткань оруолун 50% ткань, а 50% туох фасон. Аха. Оччотугар бу материалын таҥаһын сөпкө талыахха наада да? Аха, сөпкө талыахха наада. Холобура, атын талбытын талбытын боростуйду көстүөтэ, если однотонная энте болар. Бу именно вышивкалаах буолан интриһинийди көстөр. Ото бу сиэҕин эмиэ урут толкуйдаабыт эбиккин дии? Аха. Хас биирдии кыз индивидуально кырыһабай буоларын сөбүлүүбүн. Манна көрдөхпүтүнэ, дьэ бу от-мас үүнэн, силигилээн тахсыбыт курдук ойуулаах эбит таҥас Үөһээ таххар именно. Бу улааны илиитигэр кытта бу еще фонариктар буолаллар. Саха үгэһинэн сүктэр кыыс былааччыйатын бэйэтэ тиктиэ уохтаах уонна өтүктэнэрин эмиэ оччо сөбүлээбэттэр дии. Ону таһынан Ладен иснэркэй быһыытынан ханнык үгэстэри билэҕиний? Бастакынан платье сыалай буолуохтаах. Биир билигин аныгы үйэ буолан платье трансформер иһин диэн баар дии. Ол иһин ну аныгы үйэ олоҕу кытта тэҥҥэ сайдан иһэбит. Ол иһин тохто диэбэппит. Өссө платье төһөнөн маҕан даҕаны оччон ыраас таптал уһун олох буолар диэн. Онна фата төһөнөн уһун даҕаны оччонон харысхаллаах. Вот. Уонна платина улан төбө нөҥүө кэтиэххэ наада, алларааттан буотах. Үөһэнэн кэтиэххэ наада. Уонна билигин буоллаҕына ити прокаттаар иҥин бааллар дии. Онуоха дьэ бу кыыс сүктэригэр эбэһээт бэйэтигэр анаммыт саҥа былааччыны кэтиэхтээх диэн эмиэ этэллэр. Аха кыыс кэргэн тахсарыгар эбэһээт саҥа кэтиллибэтэх платье буолуохтаах. Бэйэтигэр анаммыт. Бэйэтигэр анаммыт дьон кэппитинин буотах хас биирдии платье бэйэтэ туспа ауралаах, бэйэтэ туспа энергиялаах, хас биирдии платье туспа туохтаатай быһыылаах-таһаалаах буолан тахсар аһаа. Ладаттан дьэ бу эн кэргэн тахсар кыыс былааччытын тигэ олороҥҥун тугу санааччыгыный наар маннык кэрэн эрэ ханыыр буолуохтааххын. Наһаа үчүгэй туох кыргыттар мин платье тиктэрээхпин баҕарабын диэн кэлэллэр. Ону кинилэр приятные хлопоты буоллаҕа дии. Кинилэр үөрэллэртэн мин бэйэм үөрэбин, онно үөрэ-көтө тигэбин, онон туох баар үчүгэйи барытын баҕарабын. Тоҕо диэтэрҕэ бу кинилэр олохторун бас атын туохха таххаллар таһым диэн буолар да. Э саҥа саҥа кэрдиискэ бараллар. Онно бэлиитии көрдөрөр платье наряд буолар буоллаҕа дии. Ол иһин один из самых важных дней в жизни. Ол иһин ол туох да куһаҕана суох, барытын туох диэн барый? Үчүгэйи анаан иин обычно мин платьем кэппит кыргыттар уһун дьоллоох олохтоохтор. Оҕо төрөөн, тапталара, тапталлара күнтэн күн күүһүрэн игин иһэр. Бастаан платьем тигэрбэр, быһыылыырбар, таһаалыырбар бастаан сүктэр киһи кытта көрсөбүн. Онтон кинини кытта көрсөммүн, ауратын хайаан билэммин платье, фасонун платье такуйдубут. Ол кэннэ таҥаһын талан бараммыт и үөһээ өттүттэн тигэн саҕалыыбыт. Онтон онно олорууту үчүгэй буллан уже аллараа төтөр көһөбүт. Платье араас буолар, улахан объемнаах или асимметричный буолан сөп, или маннык рыбка, гаде, Иин буолуохтан сөп арааһынай. Ол иһин бастаан саамай олоҕуруута диэн үөһээ өттө буолар. Мин үксүн тигэр туохтарым корсетнайдар. Корсет это саамай туох буолла дии. Былаччыйа сөпкө олорор диэн бартын көрдөрөр буоллаҕа дии уонна бу кыыс быһыытын таһаатын. Наһаа Онтон фататын оччотугар хаамай бүтэһик Саамай бүтэһик тигэбим тоҕо диэтэрҕэ платьебыт уһунун көрөн шлейфатын уһунуттан хайааммын игин көрөн таһаарабыт. Энергиялаах кэлэллэр. Үөрэн-көтөн, наар астынаан игин ол иһин ол энергиятын сөбүлүүбүн. Кинилэр астыналарыттан, кинилэр үөрэллэриттэн, кинилэр Тоҕо этэй махталларыттаан игин онтугута үчүгэй баҕай. Уонна бу кинилэр тиктэрбит платьелара иккистээн тигиллибэт. Инник же фасонна тигиллибэт. Хатыламмат былааччылар буолан тахсаллар. Э, онтон дьэ ордук сахалар дьэ бу ыал буолууну саас, сайын уонна күһүн оҥороллор дии. Сакааһыҥ эмиэ ити кэмҥэ элбиирэ буолуо, Лада? Саас, сайын аһаа элбиир. Күһүн ото каралаан, ото хаҥа дьылга уже новогодний таҥастар. Вечерний платьеларым этигебин, ол иһин круглый год үлэ баарай. Онтон оҕо дьаҥын төһө истинэр этигиний төрүттэргэр, ийэҥ, эбээҥ эҥин истэнэллэр этэ дуо? Мин бэйэбин өйдүөхпүттэн ийэм истинэр, эбээм эмиэ истинэр. Ол иһин хас биирдии ыал ийэтэ истинэр дии саныыр этим. Хас биирдии кыыс хатыыр диэн оказывается оннук буотах эбит дии. А так бэйэм олох кырабыттан истин аҕалаабытым, илиибин истинэтим. Бэйэбитин икки сыл балыс балтылаахпын. Кини манекен оҥостон хардыыр этим. Арайындаан былыр оччорго маннык ткань дэлэй буотах буллаа дии. Ол иһин ийэм тугун урукку таҥастарын переделкалаан иһин хайыартым тигэрдим. Онтон бу былааччыны тигэргэр ханнык массыыналары ордук туттаҕыный? Үксүн прямострочный массыына туттарабын. Оверлогу наһаа туттубаппын. Всю закрытую бардым подкладтаан, хайаан тигэбин. Ага, чтобы было комфортно. Онтон илиинэн эмиэ үксүн бу оҕордар нин тигэр Ага. Илиинэн тигэрбин хөблүүбүн, бытахай тигэрбин хөблүүбүн. Сынньалаҥ. Сынньалаҥ биир көрүҥэ. Күнү баһа массыына олорбоккун, манна улаан үчүгэйдик киинэбин холбуубун уонна маннык тигэбиин диэ көрүҥ. Лада ииһин бүттэҕинэ, бу сүктэр кыыс былааччытын кэтэн, дьэ, сыбаайбалаатаҕына, уруок киэһэтин тэрийдэхтэринэ, төһө үөрэҕиний? Наһаа үөрэбин, кинилэр дьоллоннохтор мин олох наһаа үөрэбин. Сайыҥҥы ыйга кэнники невестам бэйэтин хайбыдарын ылбыта. Онно наһаа үчүгэй этэ. Көрөбүн буллаайы, мин тикпит платьем кэтэн турар, онно өссө миигин үчүгэйдик санаан бэйэтин хайбытыгар ыҥырбыт. Үчүгэй баҕайыта. Онтон билигин маннык тэлээр кэйиҥ былааччылар тиктэрэллэр. Тиктэрэллэр. Билигин буллаҕына кыргыттар принцесса курдук буолуохтарын баҕараллар. Ол иһин ону тиктэрэллэр. Киэҥ. Онто ортотунан бу былааччыны тигэргэр төһө элбэх материал барарый? Хин дэлэй барар. Арааһынай холобур элбэх фатиннаах була там сүүнэ метр барыан сөп. Үксүн була маннык солнце иин тэлээркэ иин буоллахтарына где-то 80 иин метр барар. Ол эти без подклада, это основной ткань. Плюс там подклада диэн туга игин эбии фурнитурата, ленточкалара маннык. Онтон маҕаһыыҥҥа атыланар былааччалартан эйэн эрэ туох сүрүн уратылаах буолалларый? Мени ураты именно индивидуаль именно эһиэхэ эрэ анаан хас биирдии кыыс роста быһыта таһаата ураты ол именно под них тигиллэр они на стандартной модели Лада, бүгүн биһиги биэриибиттигэр кыттыбыккар махтанабыт. Эн иискин көрөммүт олуһун үөрдүбүт, сөхтүбүт. Эдэр кыыс эппиэтинэстээх үлэҕэ сыстыбыккын сэргээтибит. Өссө даҕаны элбэх кыыс сүктэр таҥаһын тигэ, айа тураргар баҕарабыт. Уонна дьэ санаан хоту бу эн айар үлэҥ салалла турдун. Махтаал. Күндү көрөөччүлэр, манан саха хатаабыта суох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Туох баар үчүгэйи, кэрэни эһиэхэ баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.